Alright, what's up, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Mawĩo? Nĩ karibu nĩnaũthokya na mũthenyanĩ ũũ, twethĩwa na episode na o tondũ twĩthaa kĩla ĩvinda kwa kavinda twĩ na aeni, na mũthenya wa ũmũnthĩ mũeni witũ twĩ nake vaa, na nĩnakũthokya nĩ kana ũtũtavye masyĩtwa maku nĩ kana twambĩĩe kĩlungu. Asante sana, mbee nĩ mũvea mũno mũndũ e Mũtĩsya Mawĩo. Yes. Nye kwa masyĩtwa nĩtawa Steven Kĩsome. Oh, yeah. Na, lakini ĩsyĩtwa ya wĩa ũũ nthũkũmaa nĩtawa Steve the Reporter. Oh, yeah. Nĩtha nĩna channel kĩtawa Kamba Super Entertainment. Oh, nĩwe wĩthaa na Kamba Super Entertainment, nĩkyona. Yeah. Kamba Super Entertainment ninye CEO, ninye nĩ host ya vau. Lakini yu syĩtwa ĩla ndũmĩaa as an host. Yes. Nĩtawa Steve the Reporter. Wow. Kwoou ũsu ninye. Yep. Ah, that's nice. Na yu nengĩ karibu sana na mũsyaĩĩsya mwendwa watha. Nĩyo ĩvinda yaku ya mbee kwĩtha wĩ naitũ katika channel nĩ kĩ, either kĩ kya Mũtĩsya Mawĩo TV kana kya Kamba and Super Entertainment. Please, na ũkũlya kwa ndaĩa, ndũkolwe nĩ kũsubscribe. Kũsubscribe no mana, wa subscribe, comment o vaa twenda kwĩw'a maoni maku. Pia like na wĩshare nĩ kana ũsi kwĩthĩwa na mwanyanthau mamina kũlika na matonya kũtũsupport. So, ati karibu sana, mweni witũ ũmũnthĩ, na ndikwenda twambĩĩe kĩndũ kya mbee ũtavye mashambiki. Kyo nĩ kyaũ kĩla kya kũinspire ũtw'ĩke YouTuber? Ve kĩndũ kya mbee katwasye, nĩwĩsĩ yu ta YouTuber. Nĩwĩsĩ most of the times nũkaa ũkethĩa YouTube, etha wĩ YouTube na nĩwĩkaa hosting na vlogging syĩndũ isu syonthe. Mala maingĩ ĩsu nĩ no wĩtha ũtonya kwĩtha wĩ journalist, wendete o sukulu ũkasomea. Yeah. But nye twasye yakwa nĩ talent nũndũ nookie wesa kwĩthĩa nĩngwĩw'a maũndũ ma ũtangaasi mangusĩtye mbaya sana. Na ĩla neethukĩĩsye na yu najaribu kũmantha o mawĩa kũu maletiũnĩ, nini, acting, najaribu nakũna acting mũno kwanza ya set books. Nũkũnĩte ma set books? Vayingwa social hall ndakinyĩte Ilovi. KNT? Kenya Theatre, Kenya National Theatre vau, Jericho Social Hall, Liberty, Embakasi Social Hall, vayingwa social hall ndakinyĩte. Phoenix, na wakuya nĩ nini, Alionze? Kuko ngini thiũkĩte, kuku ndikũna set books. Nakũna set books, nethĩa, ai, pamwe kove kĩndũ. Alafu yu nooka nakwata connection ingĩ bado sya TV. Lakini wethĩa syĩndũ ii, yu nona katika acting. Na yu wendaa ũthi TV kwa mfano, kana wendaa ũthi redioni ũtasomete, ũtena certificate ya ũtangaasi? Talent ko vandũ ũtalika. Nĩguo. Talent. By the way, na station mbingĩ yu nĩsyendee na kũ identify talent. Nũndũ wataũsya almost all FM stations syĩna comedians, yeah, artists. Talent, yeah. Yeah. Talent ũkĩtaa kũthi ũkeonw'a basic. Ũkewa, etha yĩ nĩ radio mic nĩ ĩno, kũneena wĩsĩ kũ ndũvundĩw'a. Ũkewa ĩ, wavinyĩĩa vaa, wasya wathi kũla kwĩ mashambiki. Waeka ũyũ, vau yu wasya ũsu ndwendete. Aya, earphone ndweka, wamina kwonw'a syĩndũ isu yu, etha wĩna talent na wĩna wendi, nĩ kũthi kũthi. Vai kĩndũ kyaĩlĩtwe kũema. Wow. Na yu vaya wasisya wethĩa yu nũndũ nĩvaemela yu no ũvingũa yu station yaku. Yu no organize na ethĩa ĩ. Yu pava ũndũ kũlingana ũndũ vaendetwe. Ino ndangasie. We kũseo we kũthũku. Na yu no kana sisya pia weka wethĩa wasisya katika Ũkamba nũndũ channel kyakwa mũno kĩbasĩte maũndũ ma Ũkamba. No kana sisya nona wesa ĩthĩa maũndũ meĩkĩka each and every time. Na andũ nĩmeenda kwĩkala mamanyĩthĩtw'e kĩla kĩendeete. Makwatĩte maũvoo. Maũvoo maũkĩte kũka na kũka. Nĩnasisya neethĩa, nũndũ ile tio tũyĩanĩa kwĩ ithyonthe. Paa 2020 nĩw'o nĩwĩsĩ twĩ nyũmba, corona yoka. Corona yoka. Pau nĩvo YouTube ĩnaamũkĩie vyũ wesa kwĩthĩa. Lakini vandũ manendeie kumbe vena alternative. Yes. Wĩthĩa yu aya, YouTube kũteshikĩte. Nĩnalika vo. Nakũna video ya mbee. Ya. Nakũnie nĩ wega. Ta mũtangaasi. Neekya mũtandaoni noona video ĩsu yendete, kaendete, kaendete na andũ makangũnĩa simũ mangũlya, "Ye, kwa walikile media?" Wĩthaa ati video nĩ yĩva? Ngamea nĩthaa Kamba nĩ Super Entertainment. Mũndũ aiwe Kamba Super Entertainment, kyongo kĩikũna Kamba TV. Ngũlya kũu kekĩthaa Kamba TV, ndimwĩa yĩ. Na ve ũngĩ wĩyĩtaa Kamba Show TV pia still. Nĩwĩsĩ yu, mbee channel kyakwa kya mbee nambĩte ũkĩta Steve Comedy. No kana isa nona kĩndũ kĩĩ nĩ kya kwa specific to comedy. Na nasisya comedy mbendo ĩsokũna comedy wĩ weka yĩ vinya. Wĩ weka. Wĩ weka. Wĩ weka ve vinya. No nginya wĩthe na mũndũ. Nake mũndũ ũsu, saa ingĩ no ũtonya kwĩtha ate available, na kana ate na passion ĩla wĩ nayo, ũtĩsa kwĩthĩa. Kana angĩ maikwenda kwĩvwa. Ũngĩ ona oka wĩanĩ. Ona oka wĩanĩ, ona ndesena, ndwesosa mandululu yona. Ĩĩ, ũtasamĩte kasamu. Yu ĩla noonie, yu no kana naisa nethĩa channel kĩĩ kya become specific. Nathi na change syĩtwa. Nase nũndũ nĩ deal na Ũkamba. Eka nĩtũmĩe, nĩ make sure nĩnatũmĩa the word Kamba nthĩnĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mũndũ enda news sya Kĩkamba. Sure. Nĩwĩsĩ nesa vyũ kana ailĩte kwĩsearch vau na nũkwĩkwata. Yeah. Ndipo nookie na Kamba Super Entertainment. Wow. Yes. Nao Kamba nĩkw'o kũtũa entertainment, yani Kamba nĩ, like, nĩ tayo ĩtawa ta bedroom ya entertainment va Kenya. Yes. Iko ũguo nĩkwatia wĩna field ambao ũtesa kũmĩ exhaust. Ndio, yes. Yeah. Okay, na yu twasye no ũla wa kũinspire nĩ kana ũtw'ĩke YouTuber. Ũla ũtonya ũcheka, ũtonya look up to katika YouTube, ũkasya, "Jamaa ũũ nĩwe noonie na nendeew'a nĩ kwĩka take." Mbee kĩndũ kya mbee, yu tũsyaĩtye yu twasye ta Kenya yu. Kenya nzima, you leave about Ũkamba wĩ w'oka. Ve mwana ũkwĩtwa Jalango. Jalango TV. Jalango TV, noonie ũndũ ũkũkũna syĩndũ syake vaa YouTube, na weethĩa we ũseo wake nũkũtũtavya ũkweli ĩla wendeesye live interviews and shows. Nũkũweta ũkweli, YouTube is the deal. Alafu ĩsya online, kĩla kĩndũ yu, mũndũ sisya ayenda kĩndũ yamba search online. Yeah. Ũkaisya ũkethĩa, ya, kĩndũ ti kĩndi ũkyosova. Ila nethukĩĩsya mwana ũsu aneenete nethĩa, na mbona nĩ taw'o. Nona, nethĩa ndweke nĩ jaribu. Yu twasyoka Ũkamba, nyethiwe mbee nambĩtwo kũfollow we mbee, yu ene Mũtĩsya Maweũ. Kumbe nĩna follower sugu va. Nasisya channel kĩu ĩla wavingũie. Nasisya kĩla wĩkĩte vu content ĩla yĩ vau nthĩnĩ, na nasisya subscribers ila wĩ nasyo, nasya, mũtumĩa no nĩmũmanthie mbee. Sure. Alafu kĩndũ kya mbee mbee nĩngũtũnga mũvea nũndũ na ũtextie kwa comment section ya YouTube. Na kwanza nĩwe watũmie namba. Nye natũma yakwa vuvu, nĩsĩ nũngũnĩa wandũmĩa. Immediately nũndũ nĩsĩ mala maingĩ namba isu syaikwa kwa comment section andũ masyokaa maka delete. After mĩthenya fulani nũndũ ti kĩla mũndũ ũkwendaa kwata namba ĩno. Nakũna screenshot. Nye namanya mũtumĩa ũtyo ngamantha. Ona, Natwe nĩsĩ kana nĩ mashabiki sugu na nĩ karibu na nĩ asante ya. Nekalaa nĩ followĩte mũno kũu, we nĩwambĩtwe nĩ inspire mũno katika Ũkamba. Nũndũ natetosisya asanii ala nĩnonie mavĩtĩlĩte katika channel kyaku, interviews, nini nini. Na wĩsisya mũndũ after auma vau, ũndũ waendeea, wethĩa nĩngwona mbee, kĩndũ kya mbee, leave about kũmanyĩthya, ve kũtethya artist paya, na ũimanenga line clear. Wĩsa kwĩthĩa mũndũ nĩwamanya what is music, what is entertainment, syĩndũ mbingĩ ona mũndũ ũteĩsĩ ũndũ ũtonya kwĩtethya. Yu ethĩa nũndũ nakwa nĩngwenda mbee, nĩw'a mũthenya ũmwe, Kamba Super Entertainment, ve mũndũ ũkwasya, channel kĩĩ nĩkyandethisye. Sure. Unaona? Yu kyu nĩkyo, yu katika, nĩtonya kwasya asu nĩmo andũ ala maninspirĩte mũno. Alafu ve mwana ũngĩ wakũna spoken word ya Kĩkamba, wĩtawa Mũtĩsya Maweũ. Mũtĩsya, wĩtawa Mũtĩsya wa Ngai. Mũtĩsya wa Ngai. Mũtĩsya wa Ngai. Ĩĩ, Mũtĩsya wa Ngai tũnene nake twĩ launch Ngũmbaũ, by the way, matũnĩa Ngũmbaũ TV. Mwana ya ũsu. Mashabiki no mũfollow Mũtĩsya wa Ngai. Andũ aingĩ makĩlasya ma search Mũtĩsya waumĩlaa Mũtĩsya wa Ngai na Mũtĩsya Maweũ. Yeah. Mũtĩsya wa Ngai nũndũ content ĩla neew'ĩte nayo wethĩa nĩngwĩw'a. Ai, mbona kĩndũ kĩĩ kĩ ũtouch? Onake no nĩmũmanthĩte. Mwana ũsu nde material. No nĩmũmanthĩte na kwanza no ngwĩw'e mũyo ĩla ngwĩsa. Ketha nũtonya ũkomana nake ĩsombonania nake mwana ũsu. Ngara, nĩngũkosea namba, by the way. Yes. Na namba, lakini nĩngũkosea namba. Nũndũ nĩ friend wa Ngũmbaũ. Tio wĩsĩ vau Ngũmbaũ ve kamani kake to Adrian Kavita. DJ Adrian Kavita. DJ Adrian Kavita na kau nĩko the new kid on the block. Katika channel kĩ kya Mũtĩsya Maweũ nĩ ka co-host kakwa. Okay. Na tũkũnaa content nesa mũno. Ĩĩ, nĩthĩte na content ĩsu no tũkĩsome twa TV nĩ mĩtũkĩ. Yeah. Ena mĩvango. Ũkwayu ũkwona you and everything. YouTube can do everything. YouTube nĩ redio, nĩ TV. Na letiũnĩ kwĩ entertainment, kwĩ imanyĩthya, kwĩ advertisement, syĩndũ kĩla kyonthe kĩ YouTube, nokyo kĩ TV. By the way, ĩla twonie yu ta yu YouTube tene neekĩa music, lakini ĩla twokie tasia tethĩa ii, ĩno kumbe nĩno nĩ open space, ĩno nĩ TV ya mtandaoni, online TV kabisa, telenge na icho tumina yatie kĩvĩnda kĩlungu kyakwa, I mean channel kyakwa Mũtĩsya Mawoo TV. Nũndũ wa kwĩthĩa pau, you can do anything, you can advertise, you can vlog, you can interview. No ona wenda kwosa vlogs sya traveling na nini. Yu tene na channel kĩngĩ kĩtwa Stunning Kenya, nĩnasyambĩĩsye na kĩu nĩendee na, nĩ maũndũ ma ndembea na ndambũka. Nĩ mũtembesya twĩsotembe. Mũkambonelaa na kũu Malawi, Ngai atethye mwa. Vaendetwe. Kuendetwe ĩla ĩngĩ wambĩĩa kwona naumĩla nza na. No, there is a lot we can tell. Kuna stories mbingĩ piũ we can tell on YouTube. Na twatell on YouTube, kwĩ andũ me vaa, andũ me ready for consumption, whether nĩmeũkwata kĩndũ kĩseo. Nũndũ matukũnĩ andũ mena wifi. Andũ mena bundles. Yes. Andũ mena simũ nene. Andũ mena TV sya Android. So, matĩsa kwĩania content, na mũndũ ndatwasiasya content ĩmwe kĩla mũthenya. Ndio. Kwoou menda content and content. Ona ũka upload video 10 ũmũnthĩ wona ũsiasya. Syonthe syĩna views. Yeah. Yes. So, ti karibu sana, na ndew'a mũyo nũndũ wa kwĩthĩa nũmanthie, na vata ũvonie na manthwa ĩnumĩla. Naumĩlile. Na ndingwa kĩmondo, nũndũ wĩ katika field ĩno. Wĩtwe nũ, ndũkambĩĩe ũkũlya wo ũsu nũ, hapana. Ĩtĩka mũndũ ũsu, ũsu nĩ shambiki waku. Na shambiki ũsu waku no ũkũkwata shambiki ũlonge na ũlonge, na ĩtina wĩsovika vandũ wĩsa kwĩthĩa. Twĩna millions of subscribers. Yes. So thank you for that. Na twende yu, nĩenda kũkũlya yu katika andũ ala maku yu ala nũndũ neenthĩa wĩ reporter. Na nĩwĩka interview, wazo channel chaku nĩ cha about entertainment. Entertainment. Katika na news. Entertainment yo Kamba, nĩ andũ meva kana magwiji na maartist ala ũtonyete kwĩka interview so far? Mbee, kĩndũ kya mbee, artist ũla wa mbee kũnenga interview nĩ kamwana ketawa Mũyũra Acid. Oh, Acid mwene. Acid, Acid kameni. Tunaye onake vaa, nĩ shambiki wa visio mũno. Kameni. Na no twĩkĩte interview nĩ nake. Kameni ku nĩko kaĩ ka mbee kũnenga interview nĩ na kasimũ. Ona ndyaĩ na lapel, ndyaĩ na mic, naĩ na mic, na ndyaĩ na stand. Neetie kasee kangĩ kangwatĩo, kangwatĩo. Wetha no keũthingitha moko. Ĩĩ, moko mathingithĩtwe, mathingithĩte. Nesa iwa ka, kwanza ona kokilye kwoko ũkambĩa ngoja, ĩkanoa. Moko ĩmanoa, nũndũ vala kakwatĩ yu. Nũndũ twashutia vandũ vangĩ na vaa nini hotelini fulani. Na inakosea kĩvĩla kailĩla vukoja. Kũu Mũyũ, ũsu nĩwe waĩ wa mbee kũhost. Na video ya perform ata? Video ya Mũyũ yaendie nesa mũno. Na nĩwĩsĩ ona video nũkũnaa ata ũmũnthĩ, na mũndũ ũla wakũna ata onetha atavumĩte saa isu. Lakini in future yoka ũvuma yona ĩla video yaamũka. Yokĩla vibaya sana, yeah. Nĩma kwĩ nakũnie na Tawa Stars. Yep. Ta Mang'ele. Na nasyoka nakũna Kalandini. Kalandini, Kalandini. Shoko. Rasta one, Shoko the Beast. Shoko, nũkũnĩte Shoko, Shoko tũneni ayo, by the way. Shoko the Beast nakũna nake. Nasyoka nakũna na Mike Mteja. Mike Mteja. Mike Mteja nĩ kaya hapa. Ũsu nakwa nĩo nambĩa nake interviews. Mike Mteja twa flow nesa mũyo sana. Alafu nasyoka nakũna na ve kamwana kangĩ kanokĩte vaa mtandaoni kakaandĩka valũa. Asĩtye kena mbathi, akenda ũtethyo. Namantha kameni kuku mpaka Facebook, na nakwata namba yako. Nakakũnĩa na isu ola kaenda kasangĩwa mbesa mtandaoni. Ve station ila yakasupportiie mashambiki makaumisya o kĩndũ. Yu kaithi ũshoot, kaithi ũproduce, kaendie studio kwa Mike Mteja. Naendie nako. Nũndũ nĩnendaa wĩse ĩthĩa namo pia mashambiki nĩmamanya kamwana kaa nĩkaendie studio mbesa syo kainatũmĩa naĩ. Oh, yeah. Wona? Yu nũndũ yu nyeketha nĩvatonyeka nĩ kwendi wakwa. Vayingwa mwanamuziki wa Ũkamba kana either any artist w'onthe wa Ũkamba wĩsa ũthĩna nĩ kĩndũ. Nĩsĩ vala kĩnga ya maũmonia. Wona? Inakatwaie isu osu nĩw'o twamitĩie na Mike Mteja. Mike Mteja responded nesa mũno na twakũna interview. I think yu katika artist ma Ũkamba asu nĩmo ngũnĩte amo interviews. Wow. Yu ala angĩ ti ma Ũkamba. Kamani kau kainie wathi wĩva? Kameni kwĩ kainie wathi na I think tita kana mbo kwata connection nzeo ya mũndũ ũtonya ũkatethya YouTube channel. Kũvingũa YouTube channel nũndũ mbathi nĩkandũmĩie nye. Ndĩkanengane kapingwe. Nĩkandũmĩie. Kanengelele ngapingwe for free. O na teka kũnĩa simũ twamina oyu. Oh yeah, that's nice. Nũndũ nĩkenda ũtetheka. Nũndũ yu nĩwĩsĩ vai vandũ wathi wake woneka. Yeah. Nge yuka, ũkw'a waina wathi na wekalaw'a nyũmba nũ. Ndwĩsa kũtethya. Na ndwĩsa kũmanyĩkana. Ah, that's good. Kwoou asanii asu nĩmo nĩkũnangĩte namo. Na nĩngĩ no ngũ hope, nĩwĩsĩ twendaa twambatĩte ombola. Asanii no nĩsĩ no ngwĩsa ũkomana namo. Wow. That's good. Na nĩngĩ mwambĩo, savarĩ ndasa yambĩa wone tambĩa yĩmwe. Yes. Na kwoou ĩkĩa bidii kĩla kĩvo nĩsĩ wetha nĩwalika YouTube. YouTube ko yendete consistency. Ti ũnĩ wĩvo, aũke ndwĩvo. Ndwĩvo. Consistency, consistency, kwatĩanĩsya ta njũkũ, mbeke ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe. And then that ũtĩva pia na patience. Nũndũ no ũthi ũka na YouTube. Mwaka, YouTube ti vandũ ũliku wambĩĩa kwata mbesa. Nĩ ũkũna myaka, ona ve andũ makũnaa myaka 6 na matakwata mbesa. Lakini nawe YouTube yesa kũ realize kana mwana nde give up. Ena bidii. Nao nĩsyoka ĩka kũ reward. Ĩsyoka ĩka thela na rewards, yani, ũkesa kwĩthĩa ũkũlya ketha nĩnaekie wetha vaile ata. Ya, kwa YouTube yenda andũ me ngoo nene, na andũ mataethukĩĩasya andũ angĩ. Wambĩĩa kwĩthukĩĩsya andũ angĩ, meambĩĩa kwasya, wĩkata, kĩla wendie na kĩla waamũie. Concentrate na kĩu, no ĩsonga, no ĩsonga kabisa. So far achievements yaku, so far YouTube yaku yende ata? Katika channel chaku, nĩ kyaũ wa achievĩte na challenges also? Katwambie na achievement alafu tũisoka challenge, nũndũ challenges nĩsyo mbingĩ. Sitwa kĩla vandũ. Katika achievement nĩndonya kwasya of late kwanza nĩngwona followers na makwa maendee na kwambĩĩa kwĩtĩkĩla. Mwĩsĩ ndwĩsa kumĩla ũmũnthĩ, ndũsyawa ũmũnthĩ no kamanyĩka ũsaisu. Yeah. Na nũndũ natosisya so far nĩ kĩyaĩsa imbiva yakyo kweli, kĩyavikĩa qualifications yakwa. Namba monetize. Bado. Wena subscribers, subscribers. Yu, ĩyo nĩwe mbikisye 9. Oh, ũmũnthĩ ũkwakya navikya 938. Ũkĩlio vicha 1000. Ngilio vicha 1000. Ngilio vicha 1000. Tweka video no chapo kutoka 1000 na nũndũ pesa. Nĩsĩ nao mashabiki makwe makwĩthukĩĩasya ĩla mekũkoma na video ĩno nĩsĩ mekwĩka ũndũ. Aiya nĩ subscribe. Na subscribe watch time. To izi mashabiki makwa no ta maku nũndũ content yitu nĩ related tunene kuhusu maũndũ ma artist na kata industry. Yes. Na kwa hiyo issue yakwa mũno mũno na ti a YouTube per se. Nĩenda kũkũlya ĩ industry in general. Yes. Wĩthĩa at least mwĩsĩ yu andũ onthe meo ĩũlũ wĩthĩaa no kavanga. Sure. Yu nini aya watch time no syũkĩte nasyo ndaĩlĩte kwĩtha na 4000. Nĩ vaa kĩndũ 600. Wow. Na kĩla ĩnokie ku understand nĩ kana etha nũkwendeea na ku upload videos, ndwĩsa kũema ũvikya target ĩsu. Sure. But you, I think nĩ kĩende na wĩkana nũndũ of late nũndũ ngwona per day ndikwata subscribers ta 30. Of late nĩ kĩ accelerated nĩ nũndũ ti ta tene ngange kuwe kumaanisha na ngwona andũ mai comment. Unaona? Ona ndekite ni marketing. Ona mambĩa comment methaa mambĩa kuona kuona channel kwĩso ithea nĩ ta members mako. Yeah. Yep. You challenges. Mũtumĩa, challenges nĩ mbingĩ mũno. Yu kĩndũ kya mbee. One nĩ nona katika industry no ũyenda channel kĩ grow nesa ũndũ nĩlanĩte. Make sure you have a quality videos. Yeah. Nũndũ video syakwa ila nakũnaa mbeenĩ ndyaĩ na quality cameras, yeah, ndyaĩ na quality mic. Nokie naetha na yabidi namba ũmantha cameraman. No we ũeditia bado. Na wĩsĩ nĩ mũva. But nĩndonya kwasya we nũkũnaa wĩa mũseo nũndũ of late video syake ila nĩthĩte aini shoot syĩthĩte syĩ sawa. Challenge kya mbee nĩ kũea kĩndũ kĩte kũĩva. Isu nĩ challenge ĩmwe. Lakini nũndũ ĩtĩthaa atĩsĩ kĩkaĩva in future. Vau vai na thĩna. Challenge kĩla kĩngĩ. Channel kĩeyawa ta mwana, ĩĩ, akesa kumya mayo, akambĩĩa kũea, akesa ũthi, ũkambĩĩa mũtũma, akesa kwesa kũkũea, ĩndĩ later. It's a process, it's a journey. Na wethĩwa wĩna dreams ya kwĩtha ũtenda ũlika YouTube, na ndwĩ ready ku walk the journey, ona ndũkarare ndũkambĩĩe. Makĩtotea. Ũla ũnakengie mũno, ũnewie wakengwa atĩ YouTube ve mbesa na ũtalika wĩsĩ na kwĩkata. No nambĩĩsya andũ aingĩ channel. Na matũkovicha 1000 Aisemba. Subscribers nĩmasembie. Kwanza yuta twĩlĩ tu nĩ mwĩ fake dollar. Andũ angĩ complicated. Ũka makoka, "Mwana, nisaidie, nisaidie." Wa leo mũtetheesya nĩ thĩna. Wa mũtetheesya nĩ thĩna. Wa mina mũtetheesya, we mũtetheesya ũmwĩkĩa video, angalau ũmweye, ũmwonie, ũmwonie. Na twĩmina mwei ũmwe. Aikwati ũndũ ũngĩ. Ũyĩsa ũthi ũistop kĩla channel, ũyĩthĩa, ana mũndũ atikwati ũndũ ũngĩ, na ya kelĩ, atambĩĩa kwĩka alĩ na andũ angĩ, ta yu mwĩĩtu ũmwe. Namwoseia video, ngamũeditia, ngamũuploadia. Na mũthenya ũmwe esa kũmbĩa, ve kamani kangũnĩie, twosie content nĩnako vandũ ĩ, na noona yĩilye to nzeo ĩ. Kwanenge email ĩ, kwanenge password ĩ, nĩkanenge ka upload. Ĩla namũnengie email ya upload, twĩkalanga noona ĩla email yambĩĩa ũchenjiwa password. No wĩsĩ no nginya ndũmĩe. Ĩĩ, ndio nginya ũtũmĩe nini. Na nyie nakilya. Yu for the last, like, almost 5 months. Vaya upload. No, ya mwiso, na ĩvakilyo na vakilyo. Na wĩsĩ ngai mũndũ wambĩĩsye ena subscribers vyũ. Na subscribers make nĩ mavĩtũku ngili, wasisya watch time isu ũkĩte ũvikaa, lakini nĩwakanie ona ichannel. Na yu onesa kwambĩĩsya wĩthĩaa nĩ ta wambĩĩe ĩngĩ afresh, nũndũ mashabiki nĩmeteelile nini na molwa. Na molwa nĩwena, papenda consistency kwĩthĩa kĩla mũthenya nĩwendete namo. Ona ethĩwa ndwĩ na video ya kũpost, no ũpost o visa waku vau. Na ũtĩkĩe o link o ka video ingũ, no ĩmea mashabiki, please remember to watch and subscribe. Venda ũmakamanya no wekata wĩ ũkw'o, no existĩte. YouTube nĩwĩsĩ no ũsanii. Content no ũsanii. Avaingwa mwini ũkũnaa wathi ũmwe akavuma saa isu. Kwoou ona wavuma na wathi ũmwe na waeka kumya, ũvikaa vandũ ũkethĩa nĩwatw'ĩkie zilizopendwa. Ndio. Nũndũ ithyĩ andũ maekie kwina maĩ top. Lakini ve andũ angĩ mataaeka mataĩ top, lakini bado no maendee. Na wĩthĩa mena mashabiki vyũ, channel syoo nĩ nene, mekwĩtwa syathĩ nĩ nene, yeah. Yu kĩngĩ nĩ nona artist ala mavumĩte. Mũndũ ũsu wĩ mũmantha ũkanyala. Mũndũ asisya, ũkasisya we ena subscribers mbingĩ mbee waku. Wamũ approach ũmwĩkĩthye interview kana ũmwee ongewa story fulani. Aikwĩa ndũmĩe link. Hebu nitumie hiyo link ya channel yako. We mũtũmĩa. Akunĩkĩla ũu ethĩa ona ndwavikya ngili subscribers. Story isu ĩthelela vu. Nĩna aingĩ mũno, nĩna messages vaa simũ nũndũ wa makũnĩa namba syoo ilika, lakini wa matũmĩa WhatsApp nĩsiũlika. Nĩna mo angĩ ma blue tickĩte, but ndilose ya hope, nĩthaa nĩsĩ. Mũthenya ũmwe, ve ũmwe wanĩ blue tick ũkangũnĩa simũ nĩmũtũnge ngemunĩ. Nĩna subscribers na followers. Asisye va. Let me tell you, nona yu ta artist nĩenda kũnenga ngelekany'o ĩmwe. Yu artist, syana syoo syana mbola. Nũndũ wa kwĩtha artist mabelieve nĩ lazima o ĩla ũkarecord wathi nĩ kana wĩkĩe. Na yu andũ aingĩ te smart na te strategy, maĩsĩ kũ strategize. Yu ũka wĩkũna mbathi thanthatũ. Na ũtĩambĩsya syonthe ĩmwe ũkumba. O sio ũmwe kwakya mpaka wĩoo. Na ũtĩkala myaka ĩlĩ ũtekĩa kĩndũ kĩngĩ. Channel ũku kĩkĩana. Waĩlĩte kwĩtha wĩ smart. Na nĩ ma advice ya, by the way, ala yu nĩendee na kũkwatĩana namo, na ma advice na makwatia advice nĩmambĩĩe kũkĩla. Nũndũ wetha nĩwaumya video thanthatũ, amba wĩkĩe o ka audio kamwe. Twĩkalanga, twĩkalanga, wetha wĩna vinya, syokolesya video. Kia video. Andũ measya, "Ĩ, mwana ũsu nũlakilye kaĩndũ kaseo mũno vyũ, masisye, masisye, masisye." Twĩmina o matukũ manini, malekekye ka audio kangĩ. Wona mambĩĩa comment mekũlya visa yũkĩte ndĩ, maya matelele. Twĩmina o kavinda kanini ĩngĩ, ĩvisa ta yĩu. Ou, channel tu ĩthĩa kĩ active. No kwĩthĩa saa ingĩ pala ũkũ perform, wetwa vandũ ũka perform, nũkwosa ona wetha na simũ, ola tũ short, ola tũ short, ka short wĩ perform ka 30 seconds. Ĩkyo vau. Ketuma notification, ala mashabiki maku mesyoka vau. Na ĩla ũkwĩsa kwĩthĩa nĩwambĩĩa ũkwata ĩla community, ũkwĩsa kwĩthĩa wĩna ĩla returning subscribers, ala returning viewers, always yo, weekĩa kĩndũ masyokaa kũsisya, weekĩa kĩndũ masyokaa kũsisya. Asu ona YouTube nĩyo ĩmarecognize mũno nũndũ wa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee. Yu YouTube nĩyendeew'a ĩla weka community, wetha na community. Ĩkala andũ maku makalilikana maisisya. Ve ala returning, mamuvia naku, nĩmeũkomendi, nĩmeũlike. Ya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩsaũsisya katika graph ya viewers. Ngona graph ya returning viewers, ngew'a mũyo mwingĩ mũno. Sure. Nũndũ ũsu mũndũ ethaa esure kĩndũ fulani, ngĩkwataa vau. Na ĩthaa yĩ ũndũ mũseo mũno. Kwoou challenges sya mũthemba ũsu syo nĩtũkava, nĩsyo ikathela. Kĩngĩ, ũka ũkethĩa content nĩyeekĩkaa, na yeekĩka, kwa ngelekany'o twĩ vaa, yeekĩka Mũtitũ wa Ndei. Nĩwĩsĩ nũenda ũthi vau, etha nĩ ta kĩndũ kyeeka no need. Alright, mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ twĩ tũnathi commercial break na nĩtwasyoka na twĩendee na ũneenea ĩũlũ wa challenges ila ikwataa andũ ma YouTubers kana vloggers. Yu Nĩ nakwĩa, nona yu kwa ngelekany'o yu nũtonya kũka ũkethĩa content vala yĩ. Yĩ Kĩtui. Naku wĩ vaa. Yeah. Ndwĩ na fare. No need cameraman mũthiku. Na watata ũsisya ũyĩthĩa nĩ issue. Kĩngĩ, ũtonya kwĩthwa ũyenda ve stories imwe syĩ costly mũno, na nĩsyo kwanza syendekete mũno. Ona human interest stories, ũkethĩa maisha ala ma mwanadamu wa kawaida wĩkĩkĩte, mekĩkĩte na nũmenda kũhea. Me challenges nũndũ ũtonya ĩtha mũndũ ũsu kwa ngelekany'o, ũsu ũkũneenea atevo. Kwoou wĩ need aĩkĩĩthya. Aĩthĩa ngũsĩ ĩmwe ya kũelesya kĩla kyaapenie maybe ĩvindanĩ yu yĩ Masakũ, ĩla ĩngĩ yĩ Kĩtui, na ĩla ĩngĩ yĩ Makueni. Yu wĩthĩa no need you travel. Kũu in jumla ũkethĩa nĩ finance ĩsu. Twasye nĩ finance. Nũndũ nũkwona kawaida tyo wĩsĩ channel kĩkũĩva. Na yu kĩte kũĩva syĩndũ isu yu, ĩthaa ibidi mbee wa mboi wĩa, ũmanthe wĩa, ũthũkũme, wete mbesa YouTube. Unaona? Kũu, ĩtu nĩ challenge kĩmwe pia. Maũndũ ma traveling issues, unaona? Yu newe wambĩa nũkwenda kwambĩĩsya, nũnambĩĩsya channel kya traveling. Very costly. Nĩ cost ya mbesa mbingĩ mũno. Ya mbesa o travel o vaa, content o vaa, vate na cost. Wĩ travel, vai vamwe vate cost. Low cost, I mean. Ĩ, low cost. Nũndũ yu ona nũkĩte va ofisinĩ no nose content. Vai vala ndosaa content. Tiw'o. Ona ĩnosaa content, ona walika channel nĩkw'o ndosisya, ona nĩ ndroigĩte. Ona lelũ. Ona weekend ĩla namũa wĩka nĩende nĩteremkene na syana vaa twende ngamavĩvĩsye kavũli kũya ũshago. It's a content. That is content. Yeah, true. Yeah, so pe ũndũ twa approach, nĩendaa strategy nĩ kana thendu neyũmĩsya. Ĩĩ. Lakini ĩla ika CPM kesa kũkĩla nesa. Ĩĩ. Ya YouTube kũlika ndeketi, it's not a big deal, but anyway, tukavika, neenea twavika kuku. Yu tũneenea kuhusu challenges, na pe kĩndũ kĩ we ũnandavya challenge, pe kĩ ũndavisye kya mbee kya kuhusu ũndũ ũyambĩa channel kĩ kĩnini andũ maumonda. Ĩĩ. Let me tell you, concentrate on building. Ithi na ala willing, ala mate willing, ekana namo. But you know what? Ĩla nambĩĩisye, nookie nambĩĩsya, nosa kwĩthĩa nĩkũnĩa andũ, nũke nĩ mwoji. Mũndũ ũsu endwa ngũi, endwa ngũi, ndesa kwĩthĩa ndakwetye ata, ndakwetye. Na nyie nasya, if ala willing, basi, ala mate willing, na ndũkendee nĩ kwambĩĩa na artist anene, anene. Ndambĩĩsya, nambĩĩsya na Mike Mteja, he was very willing, na kĩla ĩvinda na kĩla syo nasyoka tũkakuna story. Ona ũmũnthĩ twakomana na Mteja ũu twĩkosaa content, ona wĩyo, ĩyo nĩtũseũvisya content kwanza itatũ. Ĩno nĩ upload. Sya Ngone Mwaitũ, sya, metawa ata, sya ma CD launch. Sya syĩndũ mbingĩ, tũneeneie syĩndũ mbingĩ kuhusu ila vituko sya aini na Eric Omondi, aini mekwĩkĩa itimba na kyaũ. Na yu, that is how we started. From there nambĩĩsye na aini ona ala matesĩkĩwe na they were very much willing. Kwanza amwe mama, yu ta Mike Mteja anaendie viral twambĩĩa kũna content nĩ nake. Nũndũ vau nookie kwangũkĩa ũla wathi wa Matelemya. Matelemya. Na twasyoka ĩngĩ twosa content na asyoka release. Twasyoka ĩngĩ twaumya video, asyoka ĩngĩ twosa content. Na nũndũ wa ũu amanyĩkĩte vyũ. For your information right now. Yu nĩmo meũmantha. I used to chase after them. Yu nĩmo meũmantha mũndũ akangũnĩa simũ. Ona mangũnĩa simũ, ũthawĩthĩa yu weekend ĩno nĩ na andũ vakuvĩ atano mekwenda twose content. Ũndũ namanthie. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩa ndia give up. Yes. You keep on pushing, you keep on pushing. Ona ĩla channel kyakwa pe kĩla original kĩnokie kyaete some challenges. But within some few days nĩkĩkũka back. I went back to another channel. Yeah. Na oyu na qualify ĩngĩ kwambĩĩa kũĩva. Na it was good. It's a blessing. Nũndũ yu nĩva ndĩvwa nĩ channel ile. Na kĩĩ kĩngĩ kya traveling nakyo nĩ kyũkĩte nesa. Ayo kyo qualify. Ĩla ngwĩthwa ndĩĩvwa nĩ channel itatũ. Na yu nũndũ wa kwĩthĩa yu channel kyakwa mũno mũno ndĩ concentrated na entertainment. Yu ĩla nĩ ngũ travel, still ngasyoka ngamantha artist, nambĩĩa kũete artist ona mate Mũkamba ma Ku ũthi wathi ũmwĩthĩa ku. Yeah. Ũla wĩ vau area ĩla wendete. Na bado nĩona content ĩno, wĩthĩa wĩna content ile at once, nũndũ wĩna ĩla traveling, na nĩwethĩa ĩngĩ mũsanii, wamwĩkĩa channel kĩĩ kĩngĩ, na kĩĩ kĩngĩ kyakwata kaindo. So don't despair, keep on doing your thing. eventually people, they will recognize you. Mendaa kwamba kwona how serious you are. Yes. But now numbers don't lie. Just continue na woka na numbers. Woka na numbers, we mũndũ etha ate. Yu eka ona, eka yu ona artist kana clients wambĩĩe kwĩthĩa yu ona nĩ kambuni syo kũmantha itenda ona ũma sukumie, advertise ũsĩ. Ũmapushie ya bidhaa syoo. So, na ti mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ naitũ katika show kĩ. Nĩona aini maendee na ũmantha vaa ve mwini ũmwe kwĩtwa Mavoloni. Nongo naendee na ũmantha vaa na vitii mũno. Na okĩte vava na ekwatie vakuvĩ. Ken wa Maria okĩla vava. Na ũnĩ twĩka interview kali. Tena Ken wa Maria. Esi yesele. Eteela vaa no ũmyona. Na twĩsyoka twambĩĩsye kyano kĩngĩ kyake ũkwenda twambĩĩsye vlog na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwoou, a lot, many things are coming up. Yes. Na kwĩna opportunities. Kwa space, ĩno nĩ free space. Andũ angĩ ma media manendaa tũ challengeane namo, nĩna analyze na ngatachi ũmwe, na yu akatũma angĩ mangũlilye na timo. Namwĩie, "This is free space. Wenda tũkime. Wenda mwandĩke, nĩwe ũvutwa." Lakini nĩkũandĩka na nĩkwĩkĩa vaa, nĩwe ũvutwa, tanye nĩtiwa vaa YouTube nĩendee. Mathata mũno, lakini eventually, sino ĩnayotia. Yavĩta. Ya, yavĩta. So, nĩ mũvea mũno na likania angĩ mashabiki masyĩtwa maku, nũndũ twakũna story mũno ĩta molilwe. Ĩĩ. Na ende ũmakũlye ma ũsubscribe. Tigo. Asante sana, asante sana, asante sana. Karibu sana mbee va channel kĩĩ kya Mũtĩsya Maweũ, na maybe mashabiki ma Kamba Super Entertainment na Mũtĩsya Maweũ, mũkũlya mũthi vau Kamba Super Entertainment, Mũtĩsya Maweũ TV, ũsubscribe. Ĩvinyĩa kabatoni kethawa vuvu katune, kandĩkĩtwe subscribe. Wavinyĩa once, na ũivinyĩa kakengele ke vuvu ĩtheo. Kĩla kĩndũ tweekĩa nũndũ maũndũ meũ maendee na kũka mbaya sana. Ũkesa ĩthĩa nũkwata notification, nĩmeũkũalert. Twekĩa video mpya, nĩmekwata vuvu. Kwoou, vaa nĩvo mũsyĩ, na syĩndũ syonthe mũkaikwatĩa vaa. Maũvoo masunge. Asante sana. Asante.